Tu, iyo tu, tu. Wah. Den tuka warna aia kini jo aia limau. Limau ah, aia limau ko. Eh, ko nan limau tu urang mandai nah. Aia limau bagacik-gacik nah, ha. Urang mati cik tu ni. Ndak. Ko lah ado babunai radio nan babawa kamari, kan? Danga lagi, yo. Ko lah radio canggih sairiang jo gigi ni, kok, kan? Dah. Ko sadakiak gigi ni mari kareh ni nah. Oh, tahu lah dah. Eh, iyo mah. Atau digigit kan tiang, eh? Masih juara mah tu. Iyo, kan lunak lah sikit ah. Mah kawan ang nak doh kamari lah mah, alun duo tigo dah dah ha. Ndak buliah kalua bini urang surang nak. Eh, kok ang sorang siko capek ka sawah lapau dah. Eh, jan. Piliang-piliang kawan nan tadi pai rundo. Oh. Tahu rundo tahu? Ndak. Raun jo jando. Wah. Tu rundo namo. Oh, itu kepanjangan rundo dah. Kok ado kawan nyebut dah, di ma deh? Ah, pai rundo je. Oh, itu. Kalau pulang dari rundo aja, lo pulang raun jando. Ah, tu tinular lah itu. Radio urang cakak-cakak. Assalamualaikum. Aku di situ sorang, ah. Salam. Ambo radio kawan kamari, ya. Baru, ah. Tuh, indak bidang dayuang deh suah, tiak latuh dia. Eh, malakian ujuang lah, ya? Eh, iyolah. Tu baru baju ngah lah, ndak ka pai marantau lah, cukup patang, ah. Eh, tapi corona tu kini rantau-rantau lah. Nai umbuak nganyo nak pai marantau, punyo otak lah dia. Tapi nyo patang nyo nak pai marantau je, kawannyo patang mah. Lah doa sandiwara radio ya, ah. Wah, apo sandiwara radio, ah? Amo deh sandiwara. Kawan apa? Woi. Eh, lah, taruh, duduak lah. Duduak, duduak lah. Lain. Eh, Mak Adang, Mak. Eh, Syekh Mak Adang, salam, Cik. Ko samo. Oh, Ustaz. Anak sia? Anak sia tu, ah? Anak sia? Anak sia tu? Oh, oh. Ah, ka minum kah? Terserah. Eh, kopi sakarek, kopi sakarek. Kopi sakarek. Dia nak perai lah. Nak perai minta. Nak bayia. Iyo, dak ado, nak bayia tu. Dia tak bayia lah dah. Dak ado deh. Apa lapau dan ciang, baru kau nak perai yang kanyon. Barang salah. Sandiwara radio nak tu, sandiwara tu. Oh, sandiwara tu, betul ni. Kau wayang mo, eh? Ha. Dek, kau buah lah. Buah lah, apa yang dipajak-pajak tadi, ya? Lah, kau manggaleh kalau ndak tu? Lah, ai, dek kau, dek kau biar galeh lah kancang, pai deh. Sudah ada buah lai. Dak ado buah lai, yang letok tu lah, lai. Baru tibo lah habis, kan? Yo tu, ba, ada malah tawang ka kamari. Bakal lainan lah, tuan ni nak, San. Ada? Buah rami, buah. Nah. Alah, gak bakal lain mah, mantiak ang, Sutan. Lah batukar cigak jo baruak antiak mah. Lain baa kah? Ah, patang dak ado salasai gaya antiak lah, dek pajuang dak ado salasai kini lah. Cuh, urang, pai makan sanjo lah, gaya pakian ko pai marantau lah, ngah. Tapi ni patang nyo agiah angin sarugo dek kawan dak tahu. Angin sarugo? Iyo, ah. Jualan angin sarugo dek anak. Nyo agiah-agiah arok den tu, ah. Cek nyo, ah, lalok sampai den gaji je, cek. Kan dak karuk yang nah. Lalok sampai nyo gaji, cek. Balanjo tu kan dak nyo bayia lah, kan nyo gaji. Tapi dah tu dak suruah dia, tapi dia nak tambah ambiak kopi. Tu ndak ado suruah dia tu, eh. Tabang sabanta dah. Ado cicak ateh, ateh. Tabang lah kalian, anak patang lah lumbai ni. Cicak gadang ateh. So, mai den, pulih ka? Kau kacau aia bacucu kan, aia je teromos, samo ambiak sasali dah. Ah, itu ah. Tukang kau ah. Balas tangga. Alah nyo umbuak-umbuak lah dek paja nan pulang dek rantau patang. Lanjut kali nyo bayia nak. Aduh, nyo bayia lah dah. Kecek nyo ka Sutan, angkok namuah pai marantau ka dia judian nyo. Ha. Dak paralu ang karajo, lalok sa nan gaji. Tu picayo lah. Tu arok den. Ndak, nanang picayo lah. Iyo, mancaliak lagak yang patang, iyo lai takah. Deh. Kopi, ya. Ah, terus, terus. Dah. Iyo. Eh, nyo pun aia. Nyo iduik di dunia ko beto makan ah. Bodoh buliah bodoh, tapi ongok dipeliharo juo. Kok ongok jo bodoh samo se. Jauah beda nah. Mandasi-dasi se daerah Riuang ah. Dah lah gigi ang cilik ah. Kama ka pai mantau, Dan? Ni ka jauah je nak. Cuma dia. Oh, barati tangga gigi di antena, rusak siarannyo. Ah, betul tu. Ah, dia ada cerita lah, Stek, ah. Ha. Macam mana gok ya? Ha? Ndak. Tu gok. Tu gok aja jeje nyo. Boleh nyo ka gok? Alah, gok lah. Eh, sapartai. Eh, baju samo ni. Ah, berarti gambar ka gok, ah. Banyak sabapak, iya ndak? Indak, eh. Ada gelaran apa yang kalau anu, Kalau mangecek baso Minang ko agak ah. Kalau baso Barat tak agak kan. Eh, baso Barat dah agak ah. Ya. Lah pandai baso Barat tu? Baso Barat lancar. Cubo, cubo, cubo. Akok den. Ah. Akok lain sasak dulu, mungkin kan. Nah, itu kalabiahan ang sorang-sorang kan. Cubo lah baso Barat tu, Cak. Akok kalabiahan den. Baso Barat ko panah lah, lah. Ah, kalabiahan ah, baso Barat. Ndak agak nyo deh. Angkok sasak ni urang. Agak. Agak lah. Ah, agak kalabiahan kan, jih. Wah. Eh, cubo ko itam kopi. Ah, iyo tu nah. Kopi angok nah. Kok kalabiahan dek ko, Ustaz, nah. Lampau angok, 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 aia dek, ya. Hebat-hebat nah urang Bonda Rossi, kok sasa lah di lua tu, mak kuliah dia. Pasti Bonda manurun, mandaki, mandaka, masuak gigi. Iyo. Awak dek kalabiahan den mandaki, mandaka, manurun, ndak pernah masuak gigi. Betul, betul. Itulah kalabiahan den. Kalua taruih gigi. Kalua taruih. Iyo, pas iyo, iyo. Mandaki di paneh dia. Andai-andai den. Dilandik-landik je satu. Ado kok, ado kok bulan puaso masuak gigi, rokok masuak lah. Ah, masker. Oh, masker. Itu kalau urang Honda gitu, taruih ndak masuak gigi deh. Honda jalan taruih. Kalau Honda den gas kok buat cewek tu ah. Larinyo 20, bagus 100 balakang. Andai-andai je. Lah, cayo, Bang. Lai, kalau nyo ngecek lah, cayo dah. Oh, cayo, ya. Den banyak urang picayo ka den. Iyo, iyo, iyo. Aku ada lepoh, ah. Jan badutuk aja jujurnyo. Badutuk aja picayo den. Iyo, tu dah. Ayo lah, parah lah picayo urang, kawan. Awak kan urang jujur, bana sini ndaknyo. Alah. Ado lemak deh. Ado lemak deh, kan. Ang kuah se makan, karupuak nak makan, anjing. Cang. Itu gaji dah pikirannya nah. Bah. Karupuak ciek nyo. Kalau karupuak banyak, banyak mambali, tapi kalau lemak ndak lah. Tapi lemak itu ndak masalah deh. Ya. Atau di karupuak den juo ado lemak lai, Cang. Bisi ulang deh. Bisi ulang lah itu. Kalau lagi sih lemak kopi, Wan. Cubo lah. Cando kopi je. Ndak bagai, aso urang. Inyo baduo pulang dari rantau, kawan kang lah. Indak. Den nyo asa namuah pai den. Tanggal 17. Ah, nanti ni di Simpang tu, ah. Simpang ma? 17 Agustus kah? Ndak, ndak. Acin! Ah, kini tanggal bara, Cang, ah? Eh, kalau sepun, ah, ah, nak mangecek anguak den, sana sasak macam dia, ah. Tanggal 32 nah. Nah, iyo tanggal 17, ah. Nanti ni nak bakameh-kameh deh. Atau lah September lah, wak. Tanggal 17, bulan 13. Ya. Dak ka basuo deh, angko bulan 13. Yo, den apo ya? Di kampuang. Di kampuang, keceknyo tu dendangan, ha? Atau lah pernah sampai marantau lah? Anu lah, eh. Dulu pernah kayak ketek-ketek, ya. Jangan nak, dia cek, ngapo cek. Assalamualaikum. Salam. Salam. Wah, kurang layak. Masuk lah. Tolong den ka balakang, nak tolong. Eh, tuan. Kalau ndak manjanji-janji ka mambayia lah, kah? Wah, malu lah, kami iko, ah. Dapa deh, dapa? Ada, oh, apa tadi mana, ya? Batang ka, ado kawan kamu kamari mah, pulang dari rantau. Ya, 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 ya. Ah, dia tawarkan kita semua di sini. Ah, katanyo ciko, ah, minum se lah, lantakkan saja. Ah, beko saya bayar. Tapi dia bawa uang katanya. Dia yang bayar, bayar katanya. Tapi kenyataannya sampai kini tautang. Mana, mana, mana? So. Hei. Amak aku kawan, paja di rantau tu, ah. Mana teman saya? Eh, kan lah itulah pening saya, ha. Galeh saya habis pitih tak nyo agiah. Lah bapitih kawan tu indak. Tapi ni ketek-keteknyo anu, apo? Enam gesek tu anu, ah. Rabek. Indak, nyo ado kartu-kartu juo kan ado ku, ah. ATM. Ah, ATM tu apo? ATM ado, ATM ado, ado pakai tu. ATM, ATM. Gambar-gambar. Nah, ado main gambar, ado main nasi lempar tu, ah. Ya. Ah, itu, nah. Main gambar nasi lempar, nah. ATM nasi lempar deh. Jadi, bohong, bohong dia kemarin tu. Entah bohong, entah yo bana, entah bergaras dia, saya ndak tahu pula. Oh, ngecoh dia tu, ngecoh. Ngecoh dia. Kecek sajo nyo, jangan ada dusta di antara kita. Aku akan nio, ah. Ah, rokok aja lalu, Sutan, ah. Iya. Ku sia namo kah? Namo sia? Anjas, Anjas, Anjas. Ku kawan nan patang, ah? Iyo. Iyo, se wak timbokan. Bayia lanjo patang. Inyo lah bayia lai mah. Iyo, aja sampai cuco urang ka ilang lah, ko tibo nan bayia lanjo. Eh, jangan sampai gaya ka urang kailangan patang pula, kamu yang bayia lanjanya. Ada pitis. Oh, iyo lai tapuas ko yang. Kemarin lah agak gitu juga ni yang bayar, ni yang bayar. Tapi nggak ada isinya. Katanya. Makan saja dek kamu, ah. Aku bayar sinyo. Alah, harok, ah, kan, masker. Apa masker tu? Ui, taba juga dompetnya, Yang. Taba tu. Tu karateh sado nah. Oh, pitih 2.000 sae sado. Apa pula, apa pula, apa pula? Nggak bohong saya, nggak bohong. Ya, ya, ya. Saya percaya saja sama kamu, ya. Apa yang ada? Ah, banyak ini ada. Apa kamu ni, ya? Abuih saja rinsa tu, ah. Gilo urang lain, ah. Baruat lah selerornya, nya. Ah, ganti cek talua. Ini apa ni yang kuning-kuning ni, ni? Ah, ni air iko kamu. Eh, pakai lampu kejuk-kejuk lah kau ada ini dah. Iya, kan anak saya patang pulang dari rantau pula, dia berikan saya oleh-oleh ni. Lampu kejuk-kejuk lampunya. Eh, kalau urang Jawakarta, biaso bawarna agak iya, nak. Ah, cobalah kamu aia ko, ha. Ado nan gila cak raso tu, ha. Baraso lah dak luruih, gay. Gigi dak luruih ni, baka raso-raso tatak mangkimun gigi ni rasonyo. Ini siapa ni? Madam, madam. Madam siapa? Urang kenal lah lu. Urang lupa rantau lah, nah. Rantau mana? Kok ni, ni, ni? Lamo, eh, lamo baliau di Balando. Cubo ngomong, cubo ngomong dua. Aku ndak bisa ngomong Balando dah. Ndak, cubo ngomong dua, sama-sama lambat bahasanya dua, ya. Oh. Sama-sama tasangkuk. Dibilang saya macam eh kan dia tu. Rupanya? Sama. Pantai kiro nah. Si Gelombang. Ah, si Gelombang. Ya, ya, ya. Si Ayun. Si Ayun, si Gelombang, ya. Ah, minum aja, Pak. Ah, kalek lah kopi ya. Buluah. Kelap. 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 Kelap, ya. Buluah, buluah saya ada kawan Pak patang tu. Buluah. Janjinya banyak. Untung awak mangkek padi cak raso patang tu. Saya tentang kadang awak sini. Tak ada di dalam awak tu. Nggak bisa menghemat, Pak. Hah? Menghemat. Menghemat. Ya. Kalau seandainyo saya menghemat, sangar bantuak saya tu nah. Oh, sangar. Nah. Jadi, yang depan ni KTP ya? Nah, ini KTP. Oh, iya, iya. Identitas depan. Bagaimanapun juga dia menyeringi saja kayak kuda. Sini bentar ya, HP saya bunyi. Oh, HP tu jualan bantuak. HP lah main. Gagah HP-nya ya? Oh, ni pun teman saya ni yang kemarin ni yang, Oh, iya, iya, jawablah teleponnya. Nampak urang tu. Aduh, kerja suah tu, ah. Minta utang tu. Woi, utang ang barang baik. Siapa ni? Budek dia nak. Pekak. Saya di tempat kedai Tek Lasus ni. Ke mana? Di mana kau sekarang? Rancak lah, dia ingat. Mana? Singapura. Singapura. Oh, ka dapua. Ka dapua, eh? Oh, salah ka dapua lah. Kabur. Kabur, ah, kabur, iyo, tapi utang nak nyo bayia tu, yo, kaburnyo. Lagi biasa ngerumpi-ngerumpi. Nyo jijik-jijik, jijik madang, ah. Ada ni satu gelombang ni, ada ni, satu gelombang sama ini orang ini. Ya, kamu cigok bajunya kan sama. Pula lah ka sini, ya. Ni. Ah, ni gelombang satu ni. Ni gelombang dua. Ah. Iya, iya, iya. Anaknyo jijik-jijik, jijik madang dah. Sama, satu gelombang juga ni kayaknya. Oh, Pak, kamu cigokkanlah saya, Pak. Aku buka gua ya. Pak. Eh, utang kamu mana? Utang nan bayia patang alun dibayia. Eh, ko radio awak mano lah? Tenang-tenang, bialah kabur ka Singapura. Eh, hei, antalah utang-utangnyo. Ah, malu aja lu, Yung. Utang lu, ya. Singapura, Singapura. Wah. Aduh, kopi sakarek lamak naso. Ah, deh, deh, deh. Ketek dulu, so. Banyak kopi. Matanya terbelik mata kau, ah. Ni bukan mata terbelik, gigi terbelik ni. Ah, ada. Saya ada apa ko namanya tu, ah? Permainan baru. Dario. Ah. Wah, ko Darionyo, ah. Wah. Hanyo barasiah saruonyo kalau kana gigi tu, ha. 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 Kana gigi barasiah, ha. Pari mati langsung, ha. Tertipu saya dek kamu, ya. Tampang kamu polos, tapi, ya. Kira-kira domba kamu. Ngicus, ya? Ngicus. Untung mangkek palek. Malu. Mak Depok. Eh. Untuang mangkek padi sajo di sawah Telaso kamarin, kalau indak utang gadang sajo di sini ni. Eh, kok lamo-lamo nyo iduik model tu, ampia ko lah nak malatong je dah. Ndak ado ceramah sih, Bang. Ada, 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 potong gaji mangkek padi tu. Hah? Wah, kok iya? Berita, Bang. Berita aku dari Jakarta, berita mah. Oh, ya, kan ni aia tak? Ayo, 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 ayo. Kok, kok. Pilihan apa itu? Aduh, apa lamo pilihan Titi Tinular lah. Alah, deh. Ado mah, amanangan sandiwara radio, wah, Titi Tinular. Radio dak pilihan dah. Mau urang Jawa dia lah kaburannya. Lagu dangdut ya. Sini. Kok kan datang kecil dua kali, talok awak. Kamu jangan baputa-puta saja tadi. Mana ya saya tadi? Eh, kamu apa ni? Apa kamu ayo, nah? KTP sih, tak tahu KTP ni. Tinggal tu kopi ya. Iya. Rukonyo, rukonyo paling mana? Eh, itu ah, tu dah. Gesek, gesek, gesek. Gesek, gesek, ya. Tu giginyo lepok gesek muanyo. Aku pitih dulu, ah. Oke. Oh iyo, Bas, ya sirah teh ya. Anda ari yang gandek dah tu. Anda ari yang gandek dah, kena kata dah. Itu nak ATM aja. ATM. ATM. AT. M. Yo, yo, nak beda M jo N. Yo, kalau M nyo tigo kaki, kalau N duo kaki. Cuma kencang lari. Hah? Mana kencang lari? Kencang lah lari nan duo nyo. Kok tigo tu tak fokus. Salah nah. Ndak bakacing. Salah. M tu mak dia nak, N tu maknyo nah. Ba, mak ang bara. Si M. Oh, ah, mak ang si M. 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 Tu. Ah, tu kuat sopan. Pintar ya. Pandai nyo minum ya, serak ah. Iko banyak penonton dari arah awak, pandai nyo minum. Ah. Daguik kiri. Wah, penonton dari arah awak, eh. Oh, dengan sandiwara. Ah. Cacang leh, biak, cacang leh, biak. Wak dengan radio. Sabanta lah, nyo ngecek ka tigo kali tu, ah. Ati nyo lah ngecek kan lai. Siarannya sama lah kayak orang punya, ya. Ndak kopi sih, duduk-duduk, dah ku goreng, ku goreng pisang, dah buek ngah, ha. Ku baru lemak dah lah, oke, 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 sama. Oi. Makan hitung ya, makan hitung ya. Eh, itu kopi goreng pisang lawannya. Itu lemak dak tu lah dah. Kuah lah. Tu goreng pisang nah, tu tahu goreng tahu. Ah, bungkus ya, Madang. Banyak lah, Pak. Eh, apa kalau ikut lain, lain perai kan? Eh, dak ado cerito perai dah. Awak lain perai. Hah? Urang rantau. Oh, rantau. Yo, no, no, sado. Bang, bang, makan. Dia lain cari kartu dia mah. Kartu. Nak ni tengok padi ni ado labiah lai. Lanjut dia lah. Iyo, Pak. Aku nampak dia kan dari jiwa kau ah. Lo. Ha. Apa lo? Lalu kutang. Ado kecek. Lo? Cari ado kecek lah. Pacak bilo lah kutu lah dulu matang. Itulah. Ndak ado doh kacik, yang ado lenyak donyo samba den tu, teh. Indaknyo nanyo lah doh kacik, ndak ado doh kacik, ado lenyak, tapi den doh lenyak den mah. Ndak. Padeh. Iyo, padeh. Bilo ado urang tahu, Dek? Tahu. Ah, itu baujuang kiciang ta, bato. Dia batanyo sana, ya. Oh, itu tadi, tadi, ya. Miss call. Miss call, terus kini miss call mah. Lah, kemungkinan makan kini prak siang petang, urang. Ini yang namanya apa tu? Apa? Orang yang bersyukur ni. Ha. Dia nak apa tu? Belanjanya 1.000, kulatnya 10.000. Ini dinikmati. Ya, dinikmati. Belanja 1.000, kulat 10.000. Itu ndak mensyukuri namo. Itu namonyo ciminyan-ciminyan mo nah. Raso tahu, so. Bagatang selero ni. Kanto ampai lah ka lakang dah, ko tabang-tabang galeh den gariang. Iyo. Lo tarang. Kalau buliah musir antah kanto, batanyo dek ciek. Kanto tu elok atau buruak? Iyo. Elok di inyo, buruak di awak. Ah, kalau buruak nyo buang. Kalau indak buang mancik mati. Kalau elok tu nyo bagi-bagi ka awak, ah. Datangnyo dari awal apo dari lapas akinyo? Aki lah awal tu dek niat masuak kanto tu, niat masuak, ah. Pak kan? Ah. Entut. Lah mangopoh-ngopoh, mangopoh di lakang. Arjatah lai dapek patang, ah. Ah, kiro-kiro bara? Itu lamak, ah, dapek, ah. 10 sukiak nyo potong, ah, dek raso. Itu lamak lagi, lah, kan? Yang akan datang, saya nak mau lagi kerja sama itu tu. Apa? Dikicu aja dia. Kicu. Kicu mana pula, kalau saya kicu. Dia gampang aja dia ngomong orang kicu, dia kicu juga ya. Sukek tu, sukek gadang dia. Masa nyukek padi balakung kayak gini? Balakung. Balakung. Tak balakung, dah babubuang di inyo atang tu kok jekek dapek nah. Balakung. Balakung ka awak, katiko manyungkek etong padi babubuang. Harusnyo 10 sukek tu awak kan? Ya. Kasihnya lapan. Nah, dipotong lah duo. Ini utang. Utang potongan cek lai. Lah utang. Ih, dari Jawa, dari Jawa Metik. Dak ado nyo bayia tu, kok den potong sajo utang tu, dah yo upang tu nah. Pado den lah tatungkok. Ako namonyo rebab ah. Agak kareh lah sikit ah. Eh, ganti aja. Berapa baterainyo ah? Berapa nomor rekeningnya, Tek Asus? Saya ndak punya rekening deh. Saya transfer aja lah. Kebetulan ada mesin ATM sini. Oh. Ah, standby lah, lai puah nyo kau ngesek ah. Dah saya bayar ya. Tu kantong bapolok-polok, kita jatuh lah. Kecil, kecil tu. Nah. Itu di mana nanti? Aku dulu lah, aku, wah, TN lah. Tu, gesek, gesek, gesek lagi, Pak, gesek lagi, Pak. Nanti kentut dia, takut saya. Gesek tu. Ni di sini keluar duitnya, Pak, di perut. Indak, kok di perut keluar tu kan nanti sih pergi di bandara tu. Sudah saya bayar ya. Ada, kalau kamu bayar ke tangan saya, pitihnya. Sudah, saya, dia pakai ATM dalam saku dia, masuk dalam saku dia itu. Itu saku dia tu dia bawa pulang, dia ndak laki saya, dia. Udah ada dalam saku dia itu, udah saya transfer sama dia. Danga lah rabiak mah. Sudah saya bayar ya. Ah, beko aduh. Minta sama dia nanti. Ko sia nan barabek lah? Hah? Urang, sia nan mau urang rabek? Wak paja nan tadi. Anderson, Anderson. Oh, Anderson. Wah, biar lah. Ada ciek, ada gua, ada dua ciek, dia ciek, ciek lainnya. Ma karajo sudah? Di apo nah, di Lembang. Di Ciang. Di Ciang. Bang Pai. Ma karajo sudah? Ndak karajo lah, den tu, tu den karajo tadi dapek gua ciek ah. Maleh karajo ajo lah, dapek ciek ah. Alah, kamaren nak biniang dengan itu sajo, agak anggi makan je lah. Tengok mandayuang di sawah, Pak. Bisa diutang. Kok padai je lah, kok padai je lah. Inyo lah kok mandayuang, pai inyo kok padai suek. Sawahnyo suek. Inyo kok mandayuang sajo. Jadi kok mandayuang sajo. Dia buka padai deh. Bara upah tu, upah tu kan nyo samuan je lah tu, tu pangali. Ndak, ayo, cina nak 100 puluah nak. Tujuah. Tujuah. Oh, tujuah lah, lai. Tujuah. Yo, nyo apa? Woi. Suke bubur nak. Iyo. Woi, kok kainyo tu yo paneh nyo bayia. Yo ndak ado utang nyo, kaden nang barutang. Iyo den kurang. Dia mesti urang nan lagi pada tujuah lagi. Ha. Urang nan lagi tujuah lagi. Udah jadi. Nak kayu nak? Itu nah. Aku tujuah lagi upah. Bara? Tujuah. Upah kau lah. Dari mana? Dari apa? Apa dari apa? Nak betul dah. Nak betul dah. Ah, nanti ni sawah deh. Atau malam? Baliak lah malam, ada baliak lah yang. Ya, ada saya jam 5 dah nya. Ha. Ha, jam 5 hari tu lah. Macam nang kah? Wah. Dia kalau bayia nak, nak, tak, tak. Tak ada punya telepon yang bayia, bah. Sama lah jawab apa ngicu sadongan. Ah, ya, bayia. Belanja rantau lah, kamu bayia, kamu bayia. Dia gawe-gawe je tadi. Aden ba tahu tigo kerupuk lemak, ciek. Ayo kopi. Ayo kopi, ciek. Iyo. Kalau maksud teh nak apa? Bara tu? Goreng nak dong kan? Yo, tahu tigo. Oh, tahu tigo. Apo lemak, ciek? Habis lah tigo. Iyo. Ini dah kepada yang apa yang? Aku, kopi ya sekarang. Atu lah, apo tu termasuk Jepun lah. Apo jago, apo, jago leh. Iyo. Tu, jadi bawa lah pulang tu, saya jual lah dia. Ah, iyo, iyo. Nanti sawah tu, eh. Leh. Oh, agak apo sudah? Ah, tu sah. Ha. Kok dietong sado ndak? Akek-akek salapan tambah akek 15. Bak tahu jo goreng sapinggan. Ha, kopi sagaleh. Bara utang den? Tantu den akek-akek dah, akek duo ari nah. Iyo. Bara utang den? Eh, den bali, eh, deh. Eh, tu baa caro lah di indak mambayia tu sorang-sorang lah mah. Den, kopi, saparampek. Tu, tahu, anam. Galeh habis pitih ndak dapek, baa caro kah? Ini karajo sih mah. Anak bisi den catat sanamuang tu deh. Deh. Ndak betul deh. Ha. Indak lah, nyo karajo lah jo urang Jawa hari ni ndak masuak deh. Ndak ang deh kanai deh kah? Aku ha. Dia kata nak dengar dia radio dulu ah. Laki ang bayia japo, apo, laki ang bayia, sakadai radio ang sakolah lah. Ah, dah pepok teh dulu. Dah pepok. Tentang teh bini dulu. Deh, deh. Eh, yo antah. Jan kalau kau, rusak-rusak radio den. Ndak lah. Leno. Eh, pas senter radio ang kelai mah. Kita kan rusak-rusak tu, tapi baterai kah? Tiang kadeh kan nanti ada rusak. Baa caro dia manggaleh kah? Ha, galeh baserak, pitih dak dapek. Yeh, Lai kiko yo lai ka urang nak manenggang deh.